anjak lah. Itu anjak. Asal lah apo di oto ko, ikuti ko. Iko kuek, Bang. Eh, bokol lah, Bang. Pipa, pipa. Mau melancong. Woi, awas, Kak. Awas, kau. Woi, awas lo, mau baliak bokol. Iko bapo ndak kono tu? Iko nak otokan nanti, iyo. Nah, itu lah otokan dek kono. Hah? Ndak buliah itu ndak jalan. Kan samo iko petak itu, ndak kono. Iko ado kotu, eh. Apo ndak ado kotu, eh?